Вай нехан нохчийн маттаца кхин бала бац те? Махкахой, аша хийла яздо олуш хеза берашна нохчийн мотт Ӏамо гӀирс бац олий. ГӀирс болуш бу шуна. ХӀара тептар ду хьалха вай хӀара дийцина, хӀара кхин а карла а доккхуш дан а дина вай. Вай МЛС Букс туькан чу даьхкина ду, хӀокху чохь хӀара тептар долуш ду, хӀокхуьнан чулацам гойтур бу вай. Иштта берашна нохчийн абат раскраска ю. ХӀокху тӀехь дерриг нохчийн меттан абат ду, а-н тӀера Ӏ тӀе кхаччалц. Махкахой, аш шайна хӀара санна болу болх беза олий, оха бо, оха къахьоьгу, хан йой, харж йо. Ткъа хӀара санна болу болх, тептар, раскраска, жайна тӀе чан йолуш Ӏуьллуш хилча, вас хуьлу-кх баш дӀа ца эцча наха. Махкахой, хьала вахьа беран вай эца ма оьцу, жайна а оьцу, тептар а оьцу, раскраска а оьцу. Нохчийн хӀума марздайша царна, вай марздичий бен царна и девзар дацара.